Came to me, you pulled me from the deep. Glay, happy birthday. Ang hinaot ko nga, ikaw taga ang kagmaing panglawas. Ang wish ko lang sa iyaha nga, magpadayon siya sa iyahang pagkabuutan o pag-eskwela niya nga siya mag-nurse. No, I've never been so sure. Happy 18th birthday, Glay Glay! This is the beginning. This is the beginning. Happy 18th birthday, Liza! We love you! This is the beginning. Happy 18th birthday, Glay! And what I wish for you, ngayon na 18 years old ka na, I wish na, of course, magawa mo yung mga bagay na gusto mong gawin responsibly. And sana ma-achieve mo yung mga pangarap mo sa buhay. I also pray na mas maging closer ka pa kay Lord and mag-guide ka talaga ni Lord sa lahat ng mga decisions na nagagawin mo. Kasi at the end of the day, hindi ka na bata, nasa legal age ka na, and whatever happens, kailangan able ka na maharap mo yung mga consequences ng mga Happy 18th birthday, Ate. Nako sa mga tagaan na nilidugtas na kinabuhi. More birthday to come and stay fit and healthy. Happy birthday. Love you. Mwah. Happy 18th birthday, Glay Glay! Wish na mo sa imo is stay who you are, padayon lang sa imong dream, na alam mi dire mag-support sa imo ha. And stay healthy always, and always lang tandaan na alam mi dire para po sa imo. And stay pretty and unta mas daghan patag memory sa ato ang pagbarkada. Ato ang grupo nga. Bakeras. Again, happy 18th birthday, Glay Glay! It's pulling me close to you. Close to you. Weightless for a moment. Happy birthday, Glay. I genuinely wish for you to be happy. And kanang, may the Lord guide you. Kanang ginatahak mo imong path to sa imong dreams, ana. And I hope sa imong pag-mature pa, ana. I just hope nga kanang hindi mo malimtan nga ang Ginoo na alang sa imuha o as well as imong family na alang gyud mo kami po. Love you, happy birthday ulit. My chest. It's hard to breathe the closer that we get. Happy birthday, Glyza Marie. Wish na ko na makahuman kag eskwela o magtarong kag eskwela para ma-achieve nimo imong goal kung unsa man imong dream sa imong kinabuhi. Naot pauntang makalampos yung ka og eskwela kay naalang mi diri sa imong mama, ako, si Kayla nga magsuporta sa imuha sa kanunay. O God bless always. Happy 18th birthday again. It's a thing of beauty. It's a thing of beauty. Shines brighter than gold. It's a thing of beauty. Welcome the new, a sight to behold. It's
It's a thing of beauty.